Hello, once again, welcome back to my YouTube channel. As many have recommended in the comment section regarding pigmentation, so today I would like to talk on this pigmentation. Many are suffering today, especially the women folk, from pigmentation problem. Yet, we fail to reach most often because as women, as mother, we're always into our household chores, looking after our family, but we often care less for ourselves. So, if you are having problem with this, let's learn about it today. Aji bi ami khan etu pigmentation na, hyperpigmentation problem laga maiki khan, specially maiki khan bishi face kuri ase. Kile mane etu pigmentation problem tu 90 is to 10 ratio ase na, mota maiki saishe koile tu maiki khan bishi wala pai. Etu karne etu ki ase aru etu kinaka bhal kuri na jabo, ki treatment lobo, etu la ami kata ekta para kobole mon ase. So first of all, what is melasma or hyperpigmentation na? Etu pigmentation ola tu yate ami khan chehra te, face te brown brown olai, kunuba tu forehead khan te olai, enaka alag alag ase. To etu melasma bi koi aro chloasma enaka bi koi medical term te na. To etu ki ase? Etu aro pigmentation tu ki para olai de? First of all, etu pigmentation, etu melasma tu ki ase koile tu ami khan yate brown patches khan olai na, discoloration of face. Normal face te ami khan yate part part te olai thake. Etu ki para olai koile tu moikhan la skin te, moi age videos khan kunuba te etu share kurishe, ami khan la skin tu duita layer ase na. First layer epidermis koi, aro layer layer thaka tu etu next layer tu dermis koi. To moikhan epidermis, the first layer, tate pigment ekta ase, melanin pigment. Aro this very melanin pigment is responsible for the brown color of our skin na. Ami khan etu mangso la color, brown color hoile etu melanin pigment para olai de, aro etu tu melanocyte cell na, etu epidermis first layer, mangso la skin la first layer te melanocyte cells bitor te produce kore etu melanin pigment tu. Aro specially moikhan saishe koile tu etu European countries khan tu, they have a etu melanin pigment secretion olop komti ase, hoile bi us like Asian countries khan or Indians specially, moikhan etu brown pigment tu olop bishi ase moikhan logote. That is why our color is brown na. Ami khan European or American laga colors, complexion tu saishe koile tu, etu melanin production tu olop moikhan logote bishi ase. Etu karne moikhan laga skin color tu ase olop brown ase na, aro tai khan olop komti howa para tai khan tu less brownish ase. Etu ase. So, to etu hoishe koile tu kunuba tu aro melasma etu pigmentation tu kunuba khan ke tu kile bishi hoi ase, enaka ase koile tu the problem is moikhan etu melanin tu etu thaka para tu ami khan brown color hoi ase. To hoile bi there are some issues, causes kile etu melasma olai. Etu koile tu the first reason is overexposure to sunlight na. Moikhan dhup te bishi bahar te jaishe koile tu ami khan la etu melanin secretion tu sun na, ultraviolet rays khan, visible lights khan, etu bishi expose kurishe koile tu etu age te koa nishina etu melanin pigment tu bishi hoi jai, production bishi hoi jai. Etu bishi te etu para moikhan la skin tu alag alag exposure part ase moikhan la face tu, etu karne tate bishi ola para moikhan yate kala kala nohoile bishi brownish enaka olai de na. The first tu ase overexposure to sunlight, etu bi reason ekta ase. Second reason tu ase ami khan maiki khan na, especially during pregnancy, bacha puka time te moikhan etu hormonal imbalance bishi hoi jai na, progesterone aro estrogen khan la level kitiaba up kuri, kitiaba down kuri na imbalance hoi jai. To enaka hormonal imbalance kura para bi etu ami khan hyperpigmentation, etu kala kala spots khan tu olabole bishi high chances ase. Now thirdly, moikhan etu dawai na, side effects of medicine. Kunuba tu steroids khan bishi strong thaka la khaile, nohoile bi kunuba tu OCP na, oral contraceptive pills khan khaile bi etu para bi enaka pigmentation olabole chances ase. Etu hi nohoi, hoile bi stress. Moikhan like day to day activities or So many mental stress khan bi thake. To ena ketiaba to overnight bhal para bi nokhomai enaka na. Ena stress issues khan bishi thakile bi moi khan etu skin te enaka spots khan, melasma to bishi chances ase olabole. Aro kunuba to ase hereditary, parents pra aha na etu la bi thake. To etu karne etu sob causes ase etu melasma to. Exact cause to ami khan etu pra ase na kobo napare. All these factors are also responsible for your hyperpigmentation, which is chloasma. Aro etu why ase hyperpigmentation? Pigmentation koa to moikhan bishi bhag pigmentation, pigmentation he koi, hoile bi there is hyper aro hypo ase dei. To bishi bhag to ami khan brown patches skin te ola to ase, this is hyperpigmentation. Ami khan ketia hyper koi, melanocyte etu secretion bishi howa pra over hoile to hyper kobo, aro ketiaba to bishi komti hoise koile to hypo, ena koina hypopigmentation. To etu hypopigmentation khan to bi kunuba to brown, etu melanin komti howa pra brown to harai jai. So some diseases like vitiligo khan nishina ase, but in etu laga topic to aro I will share in the next videos to share kuribo. So since we are focused today on hyperpigmentation, melasma or chloasma, let's just concentrate on this melasma na. To etu hyperpigmentation la causes khan to ami olop koi kena aise. Now, what are the sites of occurrence? Etu melasma laga etu hyperpigmentation la to brownish, blackish spot to kut kut area te bishi ulai enaka koile to mostly etu ami khan la cheeks khan nishina te na, cheeks or some even develop on the forehead, aro nohoile bi etu yate bi olai ami khan nak phale na ena te bi olai, aro etu piche te ami khan yate chin te bi olabole high chance ase, kunuba to neck te bi olai, enaka alag alag te olai, kunuba to eni forearms te bi olai na, forearm te bi olai, because these are all exposed part ase, ami khan sun te direct contact kura laga etu exposed areas khan ase, etu khan te bishi bhag olai ami khan etu melasma to. To etu hoise koile to etu la treatment plan to ki ase koile to kinaka kuribole lage na during melasma ase koile to homeopathically moikhan etu melasma karne, etu karne ki ki kuribole ase koile moikhan factors ki ki pra olai dise etu khan kotha kuri kena aise. To etu logote ami khan aro factors khan toh moikhan ki pra kuri di moi koishe age te etu sun exposure khan nishina toh etu karne, in order to prevent from sun exposure, we have to use, like, either scarf khan use kuribi bahar te jai time te direct sun nolobole, sunscreen khan SPF thaka khan na etu khan use kuribi, 30, 50 etu khan para tak use kuribi, and then, like, para tak etu ami khan pani khan bi khabo lage, olop hydrate kuribo lage body te bi na, aro, like, we have good homeopathy medicines na etu khan karne. So, like, we have Sepia, we have Berberis, and then we have Thuja. Etu khan sob CH potency te dilution te moikhan bishi bhal bhal ahe. Etu hi nai na, etu khan la related medicated laga sunscreen khan nishina moikhan face wash alag alag ahi thake. So homeopathy medicine, as I often say, it cures from inside na, bitor para ahe. So ami khan etu thaka toh hyperpigmentation thaka khan toh overnight te bhal hobo ena nohoi. So what we eat is very helpful. Our diet, we should check what we eat na, because moikhan la skin healthy kuribo karne, glow kuribo karne, ami khan ki khai ase etu bishi important ase, diet tu bishi important ase. So etu skin karne vitamins khan bishi important ase. We should have balanced diet in our food, in our nutrients na. To vitamins like ini vitamin C nishina, aro etu vitamin A nishina, vitamin E, vitamin B12, et cetera. These are very much responsible moikhan la etu diet te na skin karne bi bishi helpful ase, because vitamin C has the antioxidant properties na. Etu para moikhan laga skin te bishi help kure aro glow bi kuri de. Aro moikhan vitamin C khan tu ki ki te pai kuri de, fruits like lemon, kiwi, strawberry, gooseberry, aro et cetera na, oranges, etu khan sob te pai. Aro moikhan etu when we consume that, like, moikhan etu vitamin C helps in Vitamin C helps in the production of collagen tissues and elastin in the skin. So this vitamin C has antioxidant properties, so that helps us in glowing our skin. So we should take vitamin C in our diets. Not only that, vitamin A nishina etu khan, we get it vitamin A in carrot, egg, milk, vegetables. So we should have vitamin A also in our food. Vitamin E tu ase, moikhan vitamin E, vitamin B12. Sometimes moikhan yate elbow khan nishina, nohoile bi ankle khan aro knuckles khan te moikhan pigmentation hoi jai na, olop dark etu ulai. Etu ketiaba toh etu vitamin B12 deficiency para bi etu ulai de. So like, vitamin B12 etu khan toh ki ki te pai koile moikhan chicken khan, ami khan hodai chicken pai, chicken, mushrooms, then mutton, fish, etu khan adequate te khaise koile, it will help us na, etu melanin, etu excessive secretions te control kuribo. So this helps in the good smooth functioning of our skin. And not only that, vitamin E, etu bi bishi important ase. Etu, when we have all these vitamin rich fruits or food, it will help us to fight against the causative factors that triggers our skin to cause melasma. So let's all be cautious in what we eat. Moikhan kha lua toh bishi important ase. Etu karne ami khan para ki khai ase, etu bishi jani kena khabo lage aro moikhan la kha lua toh balance diet hobo lage. Vitamins khan, nutrients khan thik thak etu thaka laga kha lua khabo lage. Ami khan fast food khan aro junk food khan hi bishi khai na, which has less quantity of those vitamins I mentioned. So etu karne moikhan bishi healthy food, unhealthy food khan iman nakhabo lage na. But those that I've mentioned, et cetera, some foods, etu hi nina aro bishi ase, but just few I have mentioned. Etu khan khaise koile moikhan la skin tu healthy kuribo, glow kuribo, and it will help in the fight against the causative factors na, that triggers for the cause of our pigmentation, hyperpigmentation. Etu karne moikhan etu khan kha lua toh olop check kurile bishi bhal hobo. Along with the medicines I've mentioned above, moikhan etu kha lua te etu olop check kurise koile moikhan laga etu diets khan para, diet ami khan ki khai etu para bishi moikhan la body te change kuri de na, aro moikhan ke immune system bi boost kuri de etu fight kuribole. Etu karne ami khan khali face te laga la dawai khan hoi, but then like, moikhan how do we like deal with our foods that we eat, etu bi bishi important ase. So etia para toh moikhan bi aro bishi careful kuri kena, those are just few I mentioned na, olop factors mention kuri ase, simple para koa ase. So at least etu khan hoile bi ami khan bujishe koile toh etu, let's practice it na, aro para tak etu bishi expose kurina extensive naja time te olop olai time te para, let's be responsible, moikhan nijor la health moikhan etu responsible para loi kena etu, like I say, always say, moikhan etu face khan aro moikhan la skin healthy thakishe koile, it gives us a booster na, confidence ekta ahi jai. Etu karne moikhan la face tu mostly etu exposed area ase na, so olop kiba thaki time te para moikhan careful kuri kena you try to connect with your doctors or with your dermatologist. To koi kena mention kurina aha nishina, all those healthy foods khan na, moikhan etu mon di kena etu kiba kuribo lage, khabo lage healthy food tu, aro take what is good for our health, for our skin. Etu hoile apuni la skin bi healthy kurina glow hobo. So etu video kata ekta para ami khan ke etu kinaka kurina etu ami khan melanin etu hyperpigmentation melasma para save kuribo. Moi yate kata ekta para ami khan sob ke challenge kuri ase. Thank you.